Ini bang nih udah mulai besar dah. Burung kicau. Udah full bulunya, hampir 90% sih. Bulunya mau tumbuh. 3 hari lagi nih berangkat dia terbang. Burung bagus, percang. Oke, untuk kalian yang suka jangan lupa di subscribe ya. Di subscribe channel gua ini. Biar makin berkembang lah kita. Komen-komen dikit nggak apa-apa lah. Yang penting gacor nih. Percang.